Buiti weyu, niduheñu. Darahumuha hani Sandu Burutu úara numa tidan líburu to abürüdüboun houn ebüréugu lidan kapítulu 9. Aturiahadiwa lidan kapítulu 8 lubügüri luwadigimari Hesusu lumoun iseri daradu le ladarubei lubá ubóu habá gürigia, habá Garinagu, habá wárounu, habá miguasigu, habá sun rasa gürigia ligibuagu sagü lebei. Mámarügü hudíugu, pero hasta mámabaña huríugu. Wayanuhaña luagu línsiñehabu Bungiu houn gürigia ha lidiñeburibaña lau aritaguni buiti kei ladimureihani profeta Heremías. Lidan kapítulu 9 lebei wadimureihaba tuagu santuario o tuagu dibasen. Aba lídangiñe katei le wariñagubei ani le furendei wamaalibei tidan Sandu Burutu. Lídangiñe kapítulu 8 lebei lubügüriñein wadagimanu o wadagaragüdüni le ladügübei Wabureme Hesukrístu. Ka luwuyeri wadagimanu ladügübei Hesukrístu? Aba adagaragüdüni le auti lagundaara úguchili, ani adagaragüdüni meme ligía, ligía adarubalin bena, ligía ánhunrechubalin bena wabá kei gürigia lun gawarabei tan wasalbarun. Gawara lubéi wariñagun uguñe salbadiwa, ladüga afiñeni le warufudubei luagu Hesukrístu, le Liráü Bungiu. Ani afiñeni le, niduheñu, aban idewesei lúmagiñe Wabungiute. Anihein lubéi idewesei le wama, deregewaali lubéi woun, ladüga Hesukrístu guánarügü. Ani adimurehatiwa lubügüri le ladügübei Hesusu, aba lan lígiruni lirisin sielu. Aba lan lederegeragun lungua lau aganbadi lun lúguchin. Ani lau igaburi lánina ederegeraguni ungua le ladügübei Hesusu, lagürinchaguei lubafu figóu lidan lúgubu guánarügü. Ariñagatu Sandu Burutu woun, aba lan liabin Hesusu lun leseriwiduba lan lun Bungiu tidan luban Bungiu guánarügü. Ayanuhadiwa luagu leseriwidun Hesusu tidan santuario, tidan dibasein to, gama lumoun, mama tidan dibasein to ubouaguna boun leseriwida Hesusu, sino tidan dibasein to sielu boun. Ariñageina belu lan ligibugiñoun úguchili lun labuyeihun luéigiñe wóubadina. Garinagu, ariñagatina hun, niduheñu, mama lan mosu hawesiruni hiseinsun, hawesiruni hidaani, lidan burí marasualugu le alugurúwabei woun lúmagiñe meha binadu dan, lúmagiñe meha yübu. Mosu lan burí wadagaragüdün, mosu lan wadügün sun luwuyerigu fedu keina burí chugú, beluria, lun wagararaguagüdüniña, waduheñu, o lun gayara lan waranse ha üma habá, lun hanhin uragu lidan üma le harumabei. Anihán gufíuma tubéi Sandu Burutu woun. Hesusu lan ümabei lun sielun, ani úati amu igaburi lánina asalbaruni o esefuruni houn gürigia lun mama lan luéigiñe Hesukrístu. Belu wama lidoun bersíkulu 1, lidan meha furumiñeti daradu le ladügübei Bungiu hama wagüchagu, ru lumuti meha gumadi houn ida luba lan háhuduragun lun, gama lumoun tidan aban santuario ubouaguna. Anihán furumiñeti katei lariñagubei o larufudubei abürühatu gárada to bun. Layanuhan luagu lidaradun Bungiu o daradu le lederegerubei Bungiu houn huríugu. Mabulieidabei mama lan woun wagía le mámabei huríugu tederegerúa meha daradu to furumiñe áugiñe. Gadaraduti meha Bungiu hama rasa ha huríugu. So layanuhaña wügüri le keisi aban hádangiñe rasa guánarügü ha. Ariñageina derege lani Bungiu houn lagüchagu. Arufuda lani Bungiu igaburi le aubei labusera lun leseriwidúniwa houn agübürigu ha. Igaburi meme lira, liawa ubuidumeraüni le machülügilibei le buga anitebei lun gawarabei lan liabin. Pero aba lariñagun arufuda lumuti Bungiu igaburi le ídanbei labusera ani lagurabaha lun heseriwidun gürigia tidan santuario to yaboun ubouagu lun Bungiu. Anirein aban katei lun narufuduni hun ya. Íbini arufuda lani Bungiu Úguchili anihán igaburi le houn gürigia furumiñe áugiñe. Dan bersíkulu 2 aba lariñagun ítara liña: Ligaburi taranserúniwa muna tuguya. Wayanuhaña ya luagu leseriwidúniwa tidan santuario o tidan buga dibasin niña hun. Pero layanuhóuniwa luagu ligaburi eseriwiduni le, ligía iyawahabei lánina wadagimanu meme le ladügübei Hesukrístu, Lugundun ligía ebelurubei tidoun santuariu mama to dügüwabu ligibuagu sagau le, mama to hadügün wügüriña, sino to ladügübei Bungiu. Anihein igaburi larufudubei burí Bungiu. Danbei ladügünün Moisesi furumiñetu santuariu, tiawa to siéluboun, haritagua humagili, ariñaga lan Bungiu lun ladügünün kei to yágütaboun sielu. Pero anihán lariñagubei Bungiu houn, liri waméi lidan meme bersíkulu 2. Ayanuheina tubügüri nuha santuariu to, anihein bián rumu tidan, bián sómburu, rumu mini lan sómburu. Anihein biama sómburu tidan santuariu to. Le furumiñeti rumu o sómburu, anihán líribei, fulasu le sándubei. Ani lidan fulasu le sándubei, anurein lebu sanudelu luma dábula le ñein lubéi tadagarawagüdüwa fin to anúadahóuboun lun fádirirügübaña lan éiga tídangiñe. Siñati harigi furumiñeguarügü gürigia tídangiñe. Ligía lagúarubei tun fein to anúadihóuboun o anúadirúau boun. Busentina lun híchuguni hisaminan lidoun sun burí elementu le yabei lidan sómburu lebei. Ka aban lídangiñe elementu le lidan sómburu le, anirein aban uganu, anirein aban arufudahani, aban lección lun wafurendeiruni lídangiñe. Gébuti sanudelu le gemechagubei lidan fulasu ligía. Gébutu fein. Sanudelu arufuda lumuti leiti, ayanuhati luagu leiti. Ani lidan ebanheliu lani Huan, aba lariñagun Hesusu au lileitibei ubóu lebei. Ñein meme tidan ebanheliu lani Huan, aba lariñagun Hesusu au fein to íchuboun ibagari. Sun elementos burí to tídanñoun santuariu to, ani lidan fulasu le sándubei. Mabulieida huméi wayanuhaña lan luagu furumiñeti fulasu o furumiñeti rumu tidan santuariu. Ñeinñoun aban belu labadinagua biángubei fulasu o biángubei sómburu ligía. To afanreirubalin fulasu le sándubei luéi fulasu le sándutimabei. Fulasu le sándutimabei ligía libiamabei sómburu. Lidan bersíkulu 4 lidan rumu ligía, ñeinñein aban latarü lauti golu lun lágüdahoun kupali ñein. Ariha huméi ka burí lan elementos wadeirubei lidan libiaman sómburu lebei, fulasu le sándutimabei. Siguió wamaliiha lugundun anirein katei súdiniti lun gunfuranda wamani lubügüri anihán fulasu sándutimati lebei. Bóugudi luéi lágei kupali, anureigiñe bágüsi to lánina lidaradun Bungiu to abadiroubei sun touba lau golu. Mini lan le aban touba le tifendirabei lauti golu. Pero mámati wayanuhaña luagu fendira, wayanuhaña luagu golu, lauti lan golu lafendirúa aban touba lídanñoun fulasu le sándutimabei. Turageirugu bágüsi tuguya, ñeinñein aban ágeidinaü golu le gádanbalin éigini le gíribei maná. Ñeinñein giñe lubadu Aarón le áhüchübei luma dübü le uágubei laburuhóua 10 gumadi. Haneimeti lisudinin fulasu, mama fulasu súdinibei. Haneimeti tisudinin bágüsi, saragu ñein tisudinin bágüsi to boun. Ladüga anihán bágüsi to lánina boun lidaradun Bungiu, lun limíbe dimurei lidan hasaminan gürigia ha, anhoun gama hamá bágüsi to mini lan gama hamani liñúaru Bungiu, gawara lan buidu lan hereregun luma Bungiu, gawara lan hadimurehan luma. Aba habagaridun lau achouduni, lugundun furumiñeguarügü katei éibaguagübei ñahei tumoun bágüsi to boun lun hálügüdagun houngua luma Suntigabafu. Niduheñu, ayanuhatu bágüsi to luagu hadaradun gürigia luma Bungiu, luagu hereregun gürigia luma Bungiu. Ayanuhatu bágüsi to luagu liñúaru Bungiu le wamegeirubei lidan wabagari. Tidan bágüsi to anirein fiu katei le írida wamaalibei. Súdini meraüti lugundun adimurehati luagu lidaradun Bungiu hama, ligía lagúarubei tun bágüsi lánina daradu. Anirein burí seini luma lúragate, milaguru, prodigios le ladügübei Wabureme danbei le lalibureduniña Ehiptugiñe. Tidan bágüsi to anirein dübü le igibugubei tabürüdúa 10 gumadi. Anurein giñe maná, aban lídangiñe luweirin agei milaguru le wéihibei anügara fulasu lidan habagari gürigia hábaña. Laganagu añaha lan lau ilamü, aba haguarun lun Bungiu lun gawara lan léigagüdüniña. Mawadigimeiduntiña luagu 40 irumu, Bungiu éigagüdübaliña. Anurein maná tidan bágüsi to bun, lunmeme haritaguni danbei lan buga lamá hamá hóuguda lániña Bungiu. Tidan bágüsi to bun, darí wamuti liseini lúaragun luma liricha Bungiu. Darí wamuti liseini liricha luma lúaragun Bungiu luma lani füramasei, lugufuli Bungiu luma dimurei le lariñagubei. Hafu teseriwidun sun burí katei to lun aritaguagülei men houn Ísüraelina. Pero lunti giñe teseriwidun woun uguñe keisi aban arufudahani to anügübadiwa lun gawarabei lan waritaguni mabuleidagun lan Bungiu luéi ka füramasei le ariñaga láalibei o le ru láalibei houn sun ha afiñerutiña luagu Hesusu. Sun dimurei le, niduheñu, lanügüñadiwa luagu ábanmeme gürigia. Ladüga sun iyawaü le tani sanduáriu to, liyawa le adügübalin adagaragüdüni tímatimati. Arufuda lumuti mabafu lan furumiñeti igaburi lánina adagaragüdüni le líchubei Bungiu houn gürigia ha, ladüga daruguarügüti meha lau figóu. Magidun lumuti lira figóu hawéi gürigia. So íbini derege lan Bungiu igaburi burí houn, échuni, rituales, lun gawarabei lan hadagaragüdün luagu figóu, úati ubafu lidan igaburi burí lira lun gawarabei lan hasefurun gürigia o harumadun gürigia sunsuinagubei. Lidan wayanuhan tuagu sanduáriu to bun, fulasu le sándubei, ligía fulasu le gagúeinhabei besafu fádirigu. Pero lidan fulasu le sándutimabei, le ñeintubei bágüsi lánina daradu, mini lan anirein lan buga liñúaru Bungiu ñein 24 oura le ladurarun aban weyu. Ariñagadina hun gawara lan buga houdin gürigia lun hadimurehan luma Bungiu. Pero dan tuguya meha siñati hebelurun sun gürigia. Fádirirügüñein le íñutimabei gawara lebelurun. Aba wéiyaasu luagu irumu lun ladagaragüdün furumiñe luagu lifigoun. Ani lidan sagandi lúgaru luagu hafigoun lílana aüdü. Aba solo wéiyaasu. Labadinagua biama sómburu lebei o rumu le, anirein aban fánreinguaü, anirein aban velo, anirein aban cortina, tafanreinragubalin luáriwagu. Danbei le liabin Hesusu lun lóunwen, weyu le ládarawagunbei ligibuagu aban gurúa, weyu meme ligía. Aba lasuseredun aban harabaganali, ani turageirugu ténpulu, aba taheiridun cortina tuguya, íñugiñe lǘnabu. Tadimurehaña tura woun liseini lan Bungiu, lugundun lúmagiñe oura ligía lásurubei luadigimari Hesusu, danbei lariñagun ligibuagu gurúa Bungiu gunfulihadina, aba óunwen buseini lira houn gürigia lílana sagü, ariñageina hurénli lan üma luagu Bungiu houn sun gürigia. Lariñaguña adüga laali lan Hesukrístu wadagimanu. Memegeirúhadiwa lan ábaya fádiri, lugundun susereli fádiri íñutimati le aubei lagundaara Bungiu, fádiri le leresibirubei Bungiu ladagaragüdün. Ani mama furumiñeguarügü fádiri le adagaragüdübei animaalugu, sino fádiri le adagaragüdübalin lúgubu luma lita guánarügü lidan hafulasun gürigia lun hasalbarúwaba lan gürigia. Ka ubafu lídanbei furumiñeti igaburi lánina adagaragüdüni? Ni aban. Iyaranigiñein lun ladouragun hata animaalugu lau figóu, pero masansirun lumuti hóuragate gürigia. Lugundun anihaguagiwa buga figóu agurabaña gürigia, masansiruti úraga. So úati ubafu lidan igaburi lánina adagaragüdüni le meha furumiñeti, pero lidan sagandi le ñein wariha gúfuli lúmagiñe siélugiñeti, lafanreinrun Bungiu, nuha cortina to tamidan túmagua, ariñageina lúmagiñe lan siélugiñe lóunaha Bungiu uganu houn gürigia lun gawarabei lan gunfuranda hamani líburaña lan lun hayafadun lun Bungiu lídangiñe Hesukrístu. Líburaña lan lun hayafadun, lun heresibiruni idewesei le íchugubei houn. Arufuda naali hun, anirein lan meha saragu demedemeguti lidan igaburi lánina Bungiu lebei. Ladüga hénrenguti lan houn gürigia lun gawarabei lan haricharaguagüdün houngua ligibugiñe Bungiu. Pero ladagaragüdün Hesukrístu. Adagaragüdüni le anirein ubafu lidan. Lidan versículo 5 aba lariñagun: Tóugiñe bágüsi tuguya, ñeinñoun hayawa kátaña garünatiña ha lánina uéiriguni, ha adouragubaña tau bágüsi tuguya le ñein lubéi ferudunawa lan figóu. Anihán seinibei lánina ferudunawa lan figóu, ani aba lagunfulirun le lidan adagaragüdüni le ladügübei Wabureme Hesukrístu. Anihán dimurei le wasubudirubei lau chumagü propiciatorio. Lidan griegu hilasterion. Ani ariha wamuti láguyugun anihán dimurei le tidan Septuaginta. Ariha wamuti láguyugun dimurei le saragu wéiyaasu tidan Sandu Burutu, ani asaminagüda lumutiwa ladüga lan labuserun Bungiu lun gawarabei lan weresibiruni uganu lau lidayarün. Arufuduni le warihibei lidan versículo 5, ayanuhati luagu erereguni. Lugundun, ayanuhati luagu ferudun. Ayanuhati luagu adagaragüdüni. Ani ábanrügüñein gabafu lun feruduna lan figóu Bungiu. Ani aba líchuguni Bungiu ubafu lun Liráü, lidan Liráü, lun lau lan lounwen Liráü feruduna wabéi lan hafigoun sun gürigia. Lidan versículo le warihei le mini lubéi lararamúniwa o lagundaragüdüniwa Bungiu. Lidan versículo 5 le wafurendeiruba lubügüri igaburi le ídanbei lagundarawagüdüwa Bungiu. Lidan versículo le wafurendeiruba lubügüri ka lan luwuyeri adagaragüdüni agidubalin ligañu Bungiu, ani anihán adagaragüdüni le ladügübei Hesusu, ligíarügügili, ligíarügüñein, ani ligíarügübei agidarei ligañu Bungiu, lun masafaraguhali lan Bungiu hama gürigia, lugundun sagü hachaarun gürigia. Wagía le lidan halibei Hesusu, marihin laña Bungiu gürigia. Aba larihini Hesusu. Lidan larihini Hesusu, aba larihini lumakü gürabu luagu lúhabu, tumaku gimara lóubuagu, ani lumakü ridi lanina hiyu le híchubei lábulugu. Le ayanuhabei luagu ferudu woun. Adagaragüdüni le ladügübei Hesusu, aba líchugun isuini lun ibagari. Anihánrügügili óunweni íchuguti ibagari. Aba ladisegüdüniwa ladagaragüdün Hesusu, ka uéi, niduheñu, luéi ubafu le buga gama lubéi figóu wawagun. Según Rómana capítulo 3, versículo 25, aba lariñagun abürühati, adügati Bungiu lun lébunabei lan ferudu Kristu lau lounwen luagu wafigoun, ani lídangiñe wafiñerun luagu weresibirei ferudun ligía. Aganbabei buidu le tariñagubei Sandu Burutu. Halíagiñe wabiha ferudu, ka lébunabei feruduna wamá? Hesukrístu. Hesukrístu. Ka adügübalin wadagimanu ligía? Bungiu. Bungiu adügübei lun lébunabei lan ferudunahabu Kristu Hesusu woun. Danme versículo 24, ítara le labuseruni Bungiu larufuduni woun ida liña lan laricharaguagüdüniwa. Niduheñu, lau igaburi le laricharaguagüdaña Bungiu gürigia. Lidan lita Hesusu wabihei ferudunahabu, lidan lita Hesusu wabihei ubafu, aba ferudunawa wamá, ani aban giñe wabihin ubafu lun ferudunabadiwa lan. Ariñaga lumuti apóstolu San Pábulu woun tídangiñe gárada toboun lau lan igaburi le lagundara Bungiu, lau lan adagaragüdüni le lagundara Bungiu, pero lau lan wügüri le adagaragüdüti le lagundara Bungiu. Wow, ani lidan Hesusu feruduna lei Bungiu wafigoun. Uguñe gawaraati wagundarun, gawaraati wafeduhan. Ladüga ferudunawadiwa, sun wagía le gufese wamaalibei wafigoun lidan Hesusu. Barü wamuti ugundani luma chouduni le tidan wanigi ferudunawadiwa lan. Mareiduhaali Bungiu ni kata wabá, ni wuribani. Magañeiduhaali Bungiu wama, lugundun karga laali, fosu laali sun nifigoun lidan Hesusu, ani hilaali Hesusu, dagua laali Hesusu nifigoun ligibuagu gurúa. Áfara laali nifigoun Hesusu, ani saraali lídangiñe óunweni lau agañeiruni. Afeduha wamuti lagañeirun Hesusu ligibuagu figóu. Afeduha wamuti lagañeirun Hesusu ligibuagu óunweni. Uguñe, mama mosu bígiraguagüdün bungua lun lidamubadibu lan figóu. Saragu haña gürigia aritagutiña siénguabaña lan houngua lun hígiruni figóu. Pero ariñagana aban katei bun, hilaañu biña lidan figóu luma lidan duru, díseñu biña luéi Bungiu, málati basaminahan Liráüba Bungiu. Gawati ánharadibu lan lun Kristu, gawati aganbabalin lan uganu le saragu wayaasu. Masiñati bóundariña lan tidan aban ligilisi. Pero mama anihán katei le asalbarubalin gürigia luéi figóu, ladüga gabafuti figóu hawagu gürigia ladüga lirahüñüna wamá figóu. Ida lubati waliburedun lábugiñe giñe lubafu figóu, niduheñu? Lau le, adüga laali Bungiu wadagimanu, mama mosu badügüni kata. Adüga laali Bungiu Kristu lun lébunabei lan ferudun woun, tiña gárada houn Rómana. Giribu wamá lidan Hebreos kapítulu 9, bersíkulu 6, ábati lariñagun: Aranseñu liña burí meha katei le ítara. Belutiña fádirigu lidoun fulasu le sándubei sagü irumu, sagü weyu lun hafadirihan. Anhein lidoun fulasu le sándubei, fádiragüñein le ñúntimabei ebelura ñeinhin aban wéiyaasu lidan irumu. Ani dan le lebelurun gasu lanügün hata animaalugu lun ladagaragüdün luagu lifigoun guánarügü luma luagu hafigoun gürigia le hadügübei ibidiñouga houn. Raramagua wamá murusun. Ariñaga naali buga le, lidan lan fulasu le sándubei, hafadiriha sun afadirihatiña, pero lidan le sándutimabei, fádiragüñein le ñúntimabei ebelura aban wéiyaasu luagu irumu. Ani lun yanaguiguagüdüni, lunti lanügün hata animaalugu, furumiñe lun ladagaragüdün luagu lifigoun, ñéingiñe lun ladagaragüdün luagu hafigoun gürigia. Ani aban katei ya lidan abürühani lebei. Saminawati figóu lan le uágubei ladagarawagüdüwa, ladüga lan hadügüni gürigia lábugiñe habidiñedagun houngua. So, gudemehabuti Bungiu lidan le tariñagun lererun Bungiu libe agei lan hafigoun gürigia, adüga hamuti ladüga habidiñedagun houngua. Anihán uganu larufudubei Hesusu woun ligibuagu gurúwa danbei le ládarawaguanuwa. Aba lafureidun lun Lúguchi, aba lariñagun: Núguchi, Núguchi, ferudunabaña gürigia ha, ferudunabei hafigoun houn ladüga ibidiñeti houn ka lan hariñagubei ani ka lan hadügübei. Aba lafureidun Hesusu hawagu gürigia ha anügübalin luagu gurúwa. Aba lafureidun Hesusu hawagu gürigia ha óuseragubalin, ha ásuregubalin, ha lébunabei aniha lan ligibuagu gurúwa. Pero lúmagiñe ñéingiñe lapurichihañein Hesusu ferudunahabu. Lúmagiñe ñéingiñe larufuduñein Hesusu ubafu le lídanbei. Lau lira lagañeirun Hesusu lanigi úguchili, lau úa lan igarigu areiduti tidan lanigi, lau lóuburuni lugurúwa lau ínsiñeni, lau lóuburuni wadagimanu le ladügübei lau ínsiñeni lun lóunwen lidan wafulasun, niduheñu. Madeibadibu aban Bungiu, madeibadibu aban Abureme kei Hesusu. Layanuhati luagu ferudun, le apurichihati lau igaburi le lidanbei ladügei. Ligíarügüñein gadügadi lun. Mabuleidaguaba lidan le hapurichihan bun luagu amu hawagu ya amu. Lugundun mama murusun hawagubeiña lapurichihoua lidoun burí weyu le uguñebei. Gama lumoun, mabafutiña hara lun hasalbaragun houngua ani lun hasalbarunibu. Pero lídangiñe Hesusu ubafu lun gawarabei lan basalbaruniwa. Anihán lubeiti hadasibei fádirigu keisi fádirigu ha ñúntimabaña. Anihán meha igaburi le lidanbei líchugei Bungiu houn huríugu lun hadügübei lan. Mama waganagua wagía le mámabei huríugu. Niduheñu, seribiti animaalugu, animaalugu meha adagarawagüdüwabaña lidan hafulasun gürigia, pero danbei liabin Hesusu aba ladagarawagüdüniwa wügüri Bungiu lidan hafulasun wügüriña ha gafigoutiña. Lita Hesusu ladagaragüdübei, ani memegeiruti ladagaragüdün luougua, pero aba ladagaragüdün wawagu. Lidan bersíkulu 8, lau katei le larufudei Sífiri Sandu woun luagu sun lan seriwi lan fulasu le sándubei, luma burí sun igaburi le adügübei ñein, mini lan madourugili lan üma lidoun fulasu le sándutimabei. Saminatina anirein lan chansi ya woun lun gawarabei lan wasaminahanu lererun Bungiu buidu. Según le lariñagubei bersíkulu 8, luadigimari Sífiri Sandu, memegeiruwati idewesei, pero darañugili fulasu le sándubei. Ani lidan lariñagun darañugili lan fulasu le sándubei, mini lan, niduheñu, madougili lan üma lidoun fulasu le sándutimabei. Nariñaga libu lau dimurei ménrenguti. Anhein Hesusu lubéi fádiri le afadirihabei, ani fádiri íñutimati le afadirihabei guentó, aba láhurechuni bena lidan fulasu le sándubei, aba lagidarunu belu lun gawara lan bebelurun, darañu mémegili üma luma bena lun gawarabei lan bachülürün lidoun fulasu le sándutimabei. Ánhabu aganbouguñe lubügüri Hesusu, súdiniti lun madourubanu banigi. Lubaragiñe lira, lun dararügübani tubenei banigi lun beresibiruni Hesusu keisi Babureme, keisi Basalbaragüle. Le lariñagubei ya bun, nihan, dañugili lubenei Bungiu bubá, darañu liña larüna Bungiu, tuleñu liña larüna Bungiu lun leresibirunibu uguñe. Anireiguagili chansi lun basakürihan. Anireiguagili chansi lun basansiruni bigaburi, busan, bumene. Anireiguagili chansi lun bagararagun ariha halíañadibu lan, anhein bafalahañein lubéi Bungiu, anhein badügüñein lubéi katei buidu, luma badügüñein lan wuriba. Kúreñu liña bena bubá. Aba seini lira lun weyu le uguñebei, liña bersíkulu 9. Mini lan lira luagu siñá lan larumagüdüni idewesei luma adagaragüdüni hawani gürigia ha agunfulirubaña luma Bungiu ítara. Siñati harumadun huríugu, hasta ha mámabaña huríugu, lau nihan igaburi lebei, lau hadagaragüdün hata animaalugu. Pero lau lita Hesusu le adagarawagüdübei, 2000 irumu to, gawaraati. Nariñaga lan bersíkulu 8, húreñu liña bena. Anhein le seriwi lubéi ladagaragüdün Hesusu uguñe lidan fulasu le sándubei, mini lan, húnrei liña lan fulasu le sándutimabei lun badeiruni Bungiu. Ani mabulieidabei lidan lan fulasu le sándutimabei, ñein buga takipurúa, bágüsi lánina lidaradun Bungiu, mini lan ñeinñein lan liñúaru Bungiu. Meredeba sólorügü lau baganbuni lererun Bungiu. Meredeba sólorügü lau baganbun luagu Hesusu, hóuchabei Hesusu. Bersíkulu 10, lúrudu burí lánina binadu daradu luagu hagunfulirun luma Bungiu, luáguti éigini le lunbei héigin gürigia, ñeinñein uniñein burí le lunbei lan tun, luma burí échuni lánina arumaduni, mabuiduragüdü lumuti burí katei lira uani, mabuiduragüdü lumutu lira luani gürigia, mabuiduragüdü lumutu lira ligaburi gürigia, mabuiduragüdü lumutu lira lusan gürigia. Iduheñu, ibinigira lan Bungiu lúrudu, échuni, lun líderagubaña lan gürigia ha mabulieida haméi iyawoun lan buga tura lubá le lunbei liabin, le machülügilibei. Ani ítara kei ladimurehan Moisesi dan tuguya houn, ariñageina. Ítara kei liñuragunina Bungiu, liñuraguba giñe Bungiu aban profeta hídangiñe lun lasalbarubadihu lan. Ladimurehaña buga profeta le lubügüri Hesusu, profeta le buga lunbei lachülürüba lan lidan dan le lachülürübei. Ani según Sandu Burutu, según historia, dariguñe le awagu apurichiha lubügüri Hesusu ladüga ñǘbüihali lan Hesusu. Ani dagagüda laali lúgubu guánarügü. Iduheñu, ubafu le úabei lidan furumiñeti igaburi lánina échuni luma adagaragüdüni le líchubei Bungiu houn gürigia, anihein lidan sagandi igaburi. Lugundun mámani wayanuhaña luagu igaburi, sino wayanuhaña luagu le liyawabei, anihán igaburi le líchubei Bungiu houn gürigia habei lun hadagaragüdüba lan buga luagu hafigoun. Pero mabafuti buga igaburi lira lun larumagüdüniwa hawani gürigia ni lun lasalbaruniña. Luntirügü leseriwidun darí lasansiruni Bungiu sun katei. Ka buga lerengubei Romanos kapítulu 6, bersíkulu 25? Aba lan lagundaarun Bungiu, ani lidan lan Kristu lasansirei Bungiu sun katei. Ka lerengubei bersíkulu 10? Échuni le aba líchuni Bungiu houn darí lachülürün oura le seti láalibei Bungiu lun lasansiruni sun katei. Ani danbei láfuruchun Hesusu le Liráü Bungiu, ligía buga lidaani lun lasansirubei lan Bungiu sun katei. Numada, busentina lun níchuguni chansi le bun lidan oura lebei, lun gawarabei lan badarunu banigi, lun bafurieidun úara numa, ladüga fagua mégei bani Hesusu lun gawarabei lan basansirun uguñe. Fagua lǘhadibu lan ariha asalbaruni kei aban igaburi le lunbei bigaburibei lan o lun basalbaraguba lan búniwagua. Pero mabafuti ni aban wügüri lun lasalbaragun lungua. Lídanrügüñein Hesusu, ubafu le ásügüragubalin figóu, le ásügüragubalin óunweni, ani le íchubalin ugundani lun wügüri lun gawarabei lan gagañeireidibei lan. Busentina násurun íchiga alihani lun bersíkulu le lidan sagandi gárada to abürüdüboun houn Korintuna, kapítulu 5, bersíkulu 21. Madügünti Kristu ni aban figóu, gama lumoun ru lumuti Bungiu kei gafigounti wawagu, lun gayarabei lan weresibiruni liricha Bungiu lídangiñe. Ánharaba lun liricha Bungiu uguñe lídangiñe Hesukrístu. Derege laali Bungiu Hesukrístu bun lun lídanba lan baricharagua. Aricharaguni mini lan, niduheñu, ferudunawa lan lifigoun gürigia. Mabahüdüti Bungiu ni aban figóu woun ani wabá lau lidan wamá Liráü le Hesukrístubei. Furigiba úara numa, buguya le busenbei báharun lun Wabureme lidan oura lebei. Nabureme Hesusu, dará numuti tubenirü, nanigibuba. Agunbiraha numutibu lun amürü lan, Nabureme, kei amürü lan nasalbaragüle. Hiláadibu nuagu ligibuagu aban gurúa. Salba bana uguñe lídangiñe nifigoun. Feruduna bei nichara. Ábana biraü uguñe. Ani lúmagiñe uguñe lun súnwandan nafalahabadibu, íderagua bana lau lubafu bani sífiri, lun gaganbadina bun, lun néiginu bererun luagu weyu, ani lun náhurechuni narigei lun naganbuni barufudahan. Ítarala. Anhein adüga bubalin furíegi le mabulieidabei baburuha woun o báluahan aban ligilisi, yarafatu bun lun gawarabei lan bóundarun hama afiñetiña ani lun bafalahani Wabureme lúmagiñe uguñe lun lubaruagun. Pero ábahadibu Liráü Bungiu, ánharadibu lun Kristu, ani abagaridaba keisi aban hingandei, abagaridaba keisi aban agañeiruti lidan Wasalbaragüle.